Bonjour et bienvenue à cette capsule de formation sur les râles en fin de vie. Je me présente, je m'appelle Justine Métayer, je suis infirmière et coordonnatrice à la recherche, à la formation et au déploiement clinique pour la Maison Victor-Gadebois. Le contenu de cette capsule-là a été élaboré conjointement avec ma collègue de Palisciences, la docteure Mireille Elwin. Ni Mireille ni moi n'avons de conflit d'intérêt en lien avec les informations qu'on va vous présenter dans cette capsule. Donc, les râles en fin de vie. Qu'est-ce qui cause les râles? Dans le fond, en fin de vie, il y a un déséquilibre entre l'entrée de liquide dans l'arbre pulmonaire et l'élimination de ce liquide-là. Donc, il y a une stagnation de liquide dans l'arbre pulmonaire qui va amener le bruit ronflant qu'on connaît comme étant les râles. Les bruits, dans le fond, sont causés par le flux d'air expiré et inspiré. C'est d'abord à l'expiration, puis ensuite, ça va se présenter aux deux temps de la respiration. Ces râles-là, il faut comprendre qu'ils sont beaucoup plus incommodants pour l'entourage que pour la personne elle-même lorsque la personne est inconsciente ou sous sédation. Et c'est bien important de le mentionner aux proches. Ça va aussi être important d'aviser les proches, idéalement avant que les râles arrivent chez la personne qui est en toute fin de vie, de mentionner que c'est un symptôme auquel on s'attend, qui est quand même assez fréquent en fin de vie et que ce n'est pas de la difficulté à respirer et que si jamais ça survient, qu'on pourra tenter de la médication pour essayer de limiter cet effet-là. Comme ça, si les râles surviennent, pour les proches, ça diminue un peu l'anxiété de constater les râles chez leurs proches qui est en fin de vie. Et si ça ne survient pas, à ce moment-là, tant mieux, on n'aura pas ce symptôme-là. Il faut quand même savoir que les râles arrivent chez 23 à 44 des personnes en fin de vie. Et quand les râles surviennent, c'est un signe annonciateur d'un décès proche, parce que pour 76 des patients qui vont développer des râles, le décès va survenir dans les 48 prochaines heures. Comment on évalue les râles? C'est important qu'on ait une échelle d'évaluation des râles pour qu'on puisse tous avoir le même référent puis un langage commun. Donc, nous, ce qu'on propose, c'est l'échelle de Victoria, utilisée comme référence, que vous voyez à l'écran. Donc, on voit que c'est une échelle simple, de 0 à 3. Donc, à 0, on n'entend pas de râle, on n'entend pas d'embarras. À 1, on l'entend à moins de 30 cm du patient, qu'on peut constater, exemple, si on va faire des soins de bouche, administrer un médicament par voie sous-cutanée, par exemple. À 2, on entend les râles quand on est au pied du lit. Et à 3, on entend les râles quand on est à la porte de la chambre de la personne. Pour bien évaluer, on suggère de réduire autant que possible les bruits. Si la télé ou la radio sont allumées, on va les éteindre. Et d'écouter la respiration aux 3 endroits, donc près du patient, au pied du lit et à la porte. Et ensuite, on va inscrire le résultat au dossier, râle selon l'échelle de Victoria, soit 0, 1, 2 ou 3. Donc, c'est beaucoup plus précis que lorsqu'on écrit râle plus, râle plus plus, râle plus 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 plus, ce qui n'amène pas nécessairement de valeur de référence d'un intervenant à l'autre. Il y a 3 types de râles qu'on peut distinguer. Tout d'abord, les râles de type 1, qui sont classiquement les râles de fin de vie. Effectivement, en fin de vie, il y a une défaillance multiorganique dont le cerveau ne fait pas exception et le système parasympathique va être surstimulé et va amener une production accrue de mucus et va activer la dynamique ciliaire pour que les cils viennent évacuer ce mucus-là. Par contre,
quand l'état nutritionnel est insuffisant, ce qui est bien souvent le cas en toute fin de vie, la dynamique ciliaire disparaît. Donc, il y a plus de mucus qui stagne en toute fin de vie. Dans les râles de type 1, les sécrétions vont généralement bien répondre aux anticholinergiques. Je dis généralement bien parce qu'il y a quand même 50% des patients qui vont décéder avec des sécrétions, même si on a administré un traitement aux anticholinergiques. Ensuite, il y a les râles de type 2, qui sont des râles stimulés par une inflammation locale, soit une inflammation secondaire à une aspiration sur une dysphagie. Dans ce cas-là, ça répond mal à tout traitement, ou une inflammation secondaire à une infection. À ce moment-là, selon le stade d'évolution de la maladie, il pourrait y avoir des antibiotiques qui pourraient être tentés. Finalement, les râles de type 3 sont des râles causés par une expansion intrapulmonaire, donc un œdème pulmonaire sur une dysfonction cardiaque gauche, par exemple, en insuffisance cardiaque. Et ce type de râle-là va habituellement bien répondre aux diurétiques. Pour le traitement pharmacologique, donc j'ai parlé des anticholinergiques qui vont surtout être bénéfiques dans les cas de râles de type 1. Ils vont diminuer l'embarras respiratoire et les sécrétions trachéobronchiques à venir. Ça, c'est important. Les anticholinergiques, ils n'ont aucune action sur les sécrétions qui sont déjà présentes. Donc, si on repense aux râles de type 1 en fin de vie, où le système parasympathique envoie un signal pour augmenter la production de mucus, bien, à ce moment-là, dès qu'on entend des râles, même si c'est de niveau 1 à l'échelle de Victoria, c'est pertinent de débuter tout de suite des anticholinergiques et de ne pas attendre que les râles augmentent. À ce moment-là, on peut espérer que les anticholinergiques vont freiner la création de nouvelles sécrétions et que le peu de sécrétions présentes soit évaporé sous le flux de l'air inspiré et expiré. Si on attend trop longtemps et que l'embarras est très important, que les râles sont de type 3, par exemple, à ce moment-là, il serait peu probable que même l'air puisse faire évaporer toutes ces sécrétions-là. Donc, on a moins de chances de diminuer au maximum les râles. C'est réservé pour une courte période de temps parce qu'il y a des effets secondaires, mais généralement, comme on les prescrit en toute fin de vie, il n'y a pas de problème par rapport à ça. Donc, ça peut être la scopolamine ou le glycopyrrolate qui est le Robinul. L'un et l'autre vont s'équivaloir dans l'effet anticholinergique sur les sécrétions. La grande différence est le fait que le glycopyrrolate ne traverse pas la barrière hémato-encéphalique, donc amène peu ou pas de somnolence. Donc, c'est un choix privilégié chez un patient qui est conscient pour qui on ne souhaite pas qu'il y ait de sédation secondaire, alors que la scopolamine, elle, va traverser la barrière hémato-encéphalique, donc va amener de la somnolence, donc va être utile dans un cas où le patient est déjà somnolent ou comateux, ou encore chez un patient éveillé, mais qui vit une situation anxiogène chez qui on veut induire de la somnolence. Sinon, il y a l'atropine qui est moins suggérée parce que les effets anticholinergiques peuvent durer plus longtemps. Là. Ça peut durer quelques heures. L'atropine peut être administrée par voie sous-cutanée aussi. Par contre, elle va être un choix intéressant dans les cas où, justement, la voie sous-cutanée n'est pas disponible parce qu'on peut utiliser les solutions ophtalmiques d'atropine pour pouvoir administrer les gouttes au niveau buccal sur la langue. Par contre, il faut faire attention parce que la grosseur des gouttes varie facilement, donc il s'agit d'une administration imprécise, mais quand même, ça peut être une solution intéressante.
Pour ce qui est du furosémide, comme je le disais tantôt, ça va être pertinent dans les râles de type 3. Donc, s'il y a une surcharge liquidienne qui est associée à certaines conditions comme l'insuffisance cardiaque. Sinon, les patients les plus prédisposés à répondre au furosémide seraient des patients de sexe masculin qui ont une grande masse musculaire et qui sont susceptibles d'être affectés par une plus grande protéolyse en fin de vie. À ce moment-là, le furosémide va être pertinent. Donc, ça pourrait être une prescription de 20 à 40 mg sous-cutanée qu'on pourrait répéter aux 30 minutes selon la réponse clinique jusqu'à 3 doses consécutives et tout ça répétable aux 8 heures au besoin. Dans les traitements non pharmacologiques, on ne retrouve pas d'études scientifiques qui démontrent l'efficacité de ces interventions-là. Par contre, dans la clinique, quand on voit que les traitements pharmacologiques ont des effets limités, on a observé des réponses assez positives aux interventions non pharmacologiques, comme diminuer les apports liquidiens, le positionnement du patient, donc surélever la tête de lit ou tourner le patient d'un côté ou de l'autre, ou encore le drainage postural et la percussion pour essayer de faire déloger les sécrétions. Sinon, très important, rassurer et informer le patient, les proches, beaucoup, et le personnel soignant aussi qui pourrait avoir des inquiétudes ou des interrogations par rapport au râle en fin de vie. Les proches qui sont inquiets de voir la personne en fin de vie avoir des râles, des fois le bruit, l'intensité sonore peut être impressionnante. Des fois, on va comparer ça à des ronflements. Donc, on va leur souligner que quelqu'un qui ronfle, c'est super dérangeant pour celui qui est à côté, alors que la personne qui ronfle, elle n'en est pas incommodée du tout. Donc, c'est une comparaison des fois qui peut soulager un peu les proches qui seraient inquiets de voir ce symptôme-là. Donc, voilà ce qui conclut la capsule sur les râles en fin de vie. Merci.